Gel bakalım. Gel. Gel bakayım. Besle onu. Gel oğlum. Bak ver Gel. bakalım. Gel. Ay hadi bak Gel. yavruları var. Gel. Ne var ki bu? Yem ver. Gel. Kızım açmasın bak. Açmasın. Gel bakalım. Açmasın. Gel. Gel kızım. Gel. Gel bakalım. Gel. Bir tane al oradan gel. Gel. Aman ne güzelsin. Gel. Hadi bakalım. Aferin kızım. Bu da oğlum ne güzel. Aç mısın? Bekledi mi seni kız? Aç mısın sen? Hadi gel bakalım. Yok sen git al gel. Bir paketini aç mısın be? Oo, kuzum. Mumbucuk versene mi sana? Mumbucuk versene mi sana? Kuzum. Senin yavruların mı var? Aa, bekle gelecek şimdi gelecek. Gelecek kızım mumbucuk getirecek sana tamam mı? Mumbucuk getirecek kızım. Değil mi? Mumbucuk getirecek. Hadi kızım sen. Gel buraya. Buraya. Gel. Gel kızım. Sen çok mu acıktın? Korkma, Gel, korkma, gel, korkma gel. gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Poşet yok mu poşetin içine dizelim? Gel. Var, kapıda Anne, var, gel. arabanın kapısında var poşet. Yok kuzum sen. Ye kuzum. Ye kuzum sen babacık. Çok mu acıktın sen? He? Muammer su da koyalım buna. Su koyalım. Şu arabada hiç yok. Orada 1,5'luk koysaydı. Bizim suyumuzu koyarız. Gel Gel, bakalım. gel kızım korkma gel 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 gel. Gel buraya. Böyle. Ha? Ha, ye kızım sen. Hadi Muammer bizden Gel korkma. bakalım. Hadi gel. Gel. Gel buraya. Muammer su ister mi? Su ister. Su bizim suyumuzdan. Ver orada şey değil. Ha? Orada 1,5'luk vardı. Arabanın arka koltuğunda 5 litrelik vardı. Aldım ya kedire döktüm. Bizim şeyde mavi çanta da var gel. Gel bizim suyumuzdan koyalım. Onun üstüne mi? Susadın mı sen? Al gel. Gel kızım. Al bak koy bakayım önüne. Gel. Gel Susadın bakalım. mı kızım? Gel. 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 Hadi gel. Bak kızım. Korkma. Gel. Gel buraya. Ahmet poşeti. Gel bakalım. Gel. Böyle. Gel buraya. Gel. Suyu da oraya koy. Gel kızım. Hadi gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel gitme gel. Gel kızım. Gel. Gel bakayım. Tutacağım Bak bir bir de. tane bak. Bu çay benim. Hadi gel ye oraya. Hadi. Yer mi? Hı hı. Ne oldu? He? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Yok başka bir şey söyledim. Belki burada yatacak. Yavruları var. Memeleri şiş. Muhammed şunu kapat bence. Kuşların sesleri daha güzel. Hı? Kuşların sesleri daha güzel. Gel kuş. Kapatıyor mu artık?
Hadi.